Özbek, Türkmen, Uygur, Tatar, Azer bir boydu. Kara, Kalpak, Kırgız, Kazak bunlar bir soydu. Бизге белгилүү болгондой, чет өлкөдө жашаган кыргыздар түзгөн коомдордун саны көп. Мисалы, Түркияда да ачылган фирмалар мигранттарга жумуш табуу, учак билетин алуу, жүк, акча жөнөтүү жана башка тейлөө кызматтары менен алек болуп жүрүшөт. Бирок Анталия шаарында 2018-жылы ачылган кыргыз эли маданият жана биримдик коому бар экен. Анын өзгөчөлүгү жана айырмачылыгы кыргыз маданиятын Түркияга, түрк дүйнөсүнө келген туристтерге дегеле дүйнөгө таанытуу. Коомдун башында түркиялык патриот инсан, юрист Бülent Araslı турат. Ал бир чети кыргыздын күйөө баласы. Кыргыздын маданиятын, салтын баалап, эл аралык деңгээлдеги иш-чараларда көргөзүүнү көздөйт. Түрк дүйнөсү биримдиги фундаментине таш коюп, мен да салым кошсом бактылуумун дейт ал. 2018 yılında kurduğumuz bu dernek bugüne kadar Türkiye'de çeşitli illerde, başta Antalya olmak üzere çeşitli illerde çeşitli festivallere katılmış, haklı da bir ün kazanmıştır. Коомду негиздөөчүлөрдүн башында турган жетекчинин жубайы Айдай Орунтаева кабыл алуу бөлмөсүн жасалгалап жабдуу менен алек. Ал кыргыз улуттук сувенирлерин, кол эмгектерди, кийизден жасалган буюмдарды, улуттук кийимдерди атайын Кыргызстандан алып келген. Кыргыз бурчунда ачып койдук. Бурчу. Кыргыз кийимдерибиз бар. Биякта да ошо топтор кие турган кийимдер бар. Калпактар, сувенирлер, жоолуктар кыргыздын. Алыста жүрсөк да эч салтыбызды унутпай. Буларды атайын Кыргызстандан алып келгенсиз го, э? Ооба, буларды атайын Кыргызстандан алып келдик. Биякта керек болгондо Колдонолу деппи? Ооба, керек болгондо колдонобуз. Мисалы, кантип колдоносуңар? Көргөзмөгө, жарманкеге чыгасыздар да, выставка, көргөзмө деп коет го, ошондойлор болобу? Кайсыл жакта болот андайлар? Түркиянын бардык шаарларында фестивалдар болуп турат, чоң-чоң фестивалдар. Акыркы жолу Аланияда болду. Ошондо баарын чыгарып, абдан кызыккандар бар. Особенно биздин боз үйлөргө абдан кызыгышат, калпактарга абдан кызыгышат. Кадимки эле выставкадан сатып да алышат. Коомдун мүчөсү болгон колөнөрчү Уз Жумагүл айым мына бул улуттук буюмдарды өз колу менен эрикпей жасап, көргөзмөлөргө, фестивалдарга даярдаган. Коомдун жетекчиси менен баарлаша келгенде, ал кылган иштерин, адамдарга кылган жардамдарын, жакшылыктарын жарыялап, реклама жасагысы келбегендигин билдим. Биз өзүбүз мактабайбыз. Упай топтогусу келгендер өздөрүн реklama кыла беришсин дейт ал. Tabii insanların yaptığı şeyleri kendi kendinin reklamını yaptığı bir mecra. Biz bunu burada kendi derneğimizin üyeleri vasıtasıyla mümkün olduğunca yerine getirmeye çalışıyorduk ama bu tabii çok da bizim başvurduğumuz bir şey değil. Айта келсек, пандемия убагында 500 кыргыз үй бүлөгө тамак-аш, кийим кечеден жардам берип, колдоо көрсөтүшкөн экен. Андан тышкары, жер титирөө болгон мезгилде да жардамга муктаждарга колун сунгандыгын билдирет. Коомдун таанылуусу жана жасап жаткан иштерди көрсөтүү үчүн Анталия шаардык мэриясы, Кониалты Муратбаша райондук акимияттары менен тыгыз иштешет. Андыктан шаарда жана өлкөдө маданият боюнча болуп жаткан эл аралык иш-чараларга катышып турушат. Ошондой эле Түркиядагы казак жана Азербайжан уюмдары менен байланышта кызматташып, ишмердүүлүгүн жүргүзүшөт. Түркиядагы бул кыргыз эли коому эгер кыргыздын маданиятын таанытуу үчүн түзүлгөн болсо, демек ал сөзсүз түрдө Кыргызстан менен тыгыз байланышта болуусу шарт. Бирок учурда Маданият министрлиги же болбосо башка мамлекеттик мекемелер менен алакада эмес. Бир гана Анталия шаарындагы консулдук бөлүм менен иштешет экен. Негизинен бул биримдик коомуна өздөрүнүн колунан келбеген көп иштер, колдоолор керек. Буга чейинки алардын эмгектерине шайкеш келтирип, чыныгы кыргыз боз үйүн алып келип, туристтик бир орунга тиксек,
жана туристтерде көрүшсө дейт жетекчи. Бул коомдун алдында түзүлгөн Ала Тоо айымдары фольклордук тобу бар. Андагы өнөрлүү айымдар ар түрдүү эл аралык конкурстарга катышып турушат. Улуттук кийимдерди да өздөрү тиктирип кийип алышкан. Созолонтуп, ырдап, обондору Түркияда гана эмес, ааламга жаңырып турат. Биздин улуу жана бай маданиятыбыз бар. Биз аны менен сыймыктанып, дүйнөгө мактана алабыз. Саясатыбыз менен эмес. Деги эле түрк тилдүү мамлекеттердин маданияты, сан кылымдык мурасын ааламга таанытуу түрк дүйнөсүнүн маанилүү вазифаларынын бири. Андыктан мактанаарлык маданиятыбызды таанытып жаткан Түркия жана башка мамлекеттердеги боордошторубузду колдоп, коштоп алалы, биримдикте, кызматташтыкта бир бололу. Клара Кудайбергенова, Түркия, Анталия. Mehterbaşı! Hey hey! Merhaba ey Mehteran. Merhaba Mehterbaşı! Meclise seda, yürekler kabarık gözlerde damla. Astu. Millet de beni biliyor. Haydi. Bir tane yeter. Ya Allah. Sen böyle yürürken Tuğla sancakla Türk'ün savaşları geliyor akla. Sen böyle yürürken Tuğla sancakla Türk'ün savaşları geliyor akla. Sen böyle yürürken Tuğla sancakla Türk'ün savaşları geliyor akla. Sen böyle yürürken Tuğla sancakla Türk'ün savaşları geliyor akla.
başım selamet, köketmeden çıktım mahallenin. Aman başım selamet, viteste yanısına varmadan halim. Aman koptu kıyamet, viteste yanısına varmadan halim. Aman koptu kıyamet. Arkadalı kurşun yarası,
Коротко о провинции Аданы Турецкой Республики. Адана – крупнейший город Турции, административный центр одноименной области, расположен на реке Сейхан в 40 километрах к востоку от Тарсуса и 30 километрах от Мерсина. Численность местного населения более 1,5 миллиона человек. Поскольку он находится в 50 километрах от моря, то является экскурсионным, а не пляжным местом. Сюда приезжают посмотреть старый город, который был основан еще до нашей эры, и остатки которого могут порадовать каждого любителя истории и древней культуры. Сейчас Адана – это крупный промышленный центр со всей инфраструктурой, отелями, высотками с офисами компаний, ресторанами, барами, торговыми центрами, кинотеатрами. Здесь выпускают текстиль, а также различную пищевую и химическую продукцию. Есть даже метро. В настоящее время Адана разделена шоссе Е5 на современную часть города с высотками, аллеями, торговыми центрами, широкими проспектами и старый город, где находятся все достопримечательности, мечети, традиционные рынки и большинство отелей. В окрестностях выращиваются цитрусовые, оливки, виноград, ячмень и другие сельскохозяйственные культуры. В нескольких десятках километров от центра Аданы находится аэропорт Шакир-Паша. До него можно долететь с пересадкой в Стамбуле, Анталии, Измире и Анкаре. Из аэропорта легко добраться в центр Аданы на маршрутке, рейсовом автобусе или такси. Любители вкусно покушать останутся в восторге от знаменитого блюда Адана-кебаб, приготовленного на углях из фарша барашка с красным острым молотым перцем. В Турции существует масса разновидностей кебабов, но в традиционной турецкой кухне Адана-кебаб считается наиболее популярным.
Ювелирная отрасль Турции в настоящее время является одной из развитых в мире. Турция по экспорту ювелирных изделий уступает Индии, Китаю и Италии. Хотя природные запасы драгоценных металлов и драгоценных камней в Турции незначительны, тем не менее ювелирное ремесло в Анатолии начало развиваться еще с IV века нашей эры. За последние 10 лет в Турции значительно увеличился экспорт ювелирных изделий. С ростом объемов экспорта Турция поднялась в общемировом рейтинге индустриальных стран и стала одним из лидеров данной отрасли в мире. В Турции ежегодно могут производить 400 тонн ювелирных изделий из золота и 200 тонн ювелирных изделий из серебра, но, к сожалению, этот потенциал полностью не используется. Когда мы побывали в провинции Кахраман-Мараш, Турции, посетили цех-мастерскую, где изготавливают ювелирную продукцию из золота. Все процедуры производственного процесса, от сырья до готовой продукции. Основными называются производственные процессы, в ходе которых осуществляется изготовление основной продукции, выпускаемой предприятием. Специалисты нам рассказывали об изготовлении продукции из золота. Здесь сначала плавится сырье. Затем вы измельчаете золото столько, сколько необходимо. Вы разбавляете золото, пока не получите желаемую тонкость. Так как мы готовим золото, которое превращаем в трубу, трубы по очереди разрезаем на кольца и проводим необходимую операцию на хомуте. Кольцо, выходящее из кокетки, получает такую форму. Соединяем отрезанные кольца тонкой проволокой. Затем закрепляем на лазерном станке, чтобы получить желаемый браслет. Так выглядит браслет после лазерного станка. Смоченный в содовой воде браслет свариваем очень тонким способом. Также, уважаемые телезрители, современное производство представляет собой сложный процесс превращения сырья, материалов, полуфабрикатов и других предметов труда в готовую продукцию, удовлетворяющую потребностям общества. Это наш готовый продукт. Мы предлагаем эту продукцию нашим клиентам. В южной турецкой провинции Кахраман-Мараш и прилегающей провинции славятся роскошными свадьбами и количеством золота, которым щедро одаривают будущую невесту.
В завершении нашего сюжета предлагаем вашему вниманию приятную новость. Кахраман-марашцы создали золотую маску для невест, вступающих в брак во время пандемии коронавируса. Золотая маска предназначена для того, чтобы обеспечить визуально более приятную альтернативу обычным маскам для лица, что является обязательным требованием для всех присутствующих на свадьбе в стране в рамках усилий по предотвращению распространения COVID-19. Мастер проконсультировался с палатой ювелиров Кахраман-Мараша и своими коллегами, прежде чем создавать золотую маску. Maşallah. Sağ olun delikanlılarımız, bacılarımız. Кыргызские национальные игры не забываются. Съемочная группа «Мост дружбы», побывавшая на горнолыжной базе Наурус недалеко от столицы Кыргызстана, сняла несколько видео национальных игр. Эта игра называется «Аркан Тартмай» – перетягивание каната. Большое место в жизни кыргызов занимают народные игры и развлечения. Без этих игр также не проходит ни одно народное гуляние или праздник.
Находящийся в Азербайджане Габустан – один из самых известных в мире историко-археологических заповедников. Музей под открытым небом с огромной коллекцией бесценных исторических экспонатов. Заповедник был образован 9 сентября 1966 года. Целью его деятельности является охрана наскальных изображений, курганов и жилищных объектов и их тщательное изучение. Особенно знаменит Габустанский заповедник своими наскальными рисунками, сделанными в период мезолита. Ежегодно туристы со всего мира приезжают своими глазами увидеть многочисленные произведения искусства, некогда сделанные первобытными художниками. Наскальные рисунки, стоянку первобытного человека, надгробные памятники и многие другие свидетельства прошлого азербайджанского народа каменного века и последующих периодов можно увидеть в горах Габустана: Бейюкдаш, Кичикдаш, Джингердак, Шонгардак и Шихгая. Наиболее значительными из всего этого списка, безусловно, являются петроглифы, высеченные первобытными людьми на стенах пещер, скалах и каменных глыбах. Они способны поведать путешественнику о культуре, хозяйстве, мировоззрении, обычаях и традициях древних людей, которые уже в то далекое время заселили этот благодатный уголок Азербайджана. Таким образом, в Азербайджане появилась еще одна достопримечательность. Археологами начались тщательные исследования местности. В результате всего было обнаружено более 6 тысяч рисунков на тысячах скал, древние жилища, пещеры и стоянки, около 40 курганов, более 100 тысяч предметов материальной культуры. Наиболее древние рисунки относятся к эпохе мезолита, однако предполагается, что жизнь существовала здесь и раньше, что позволяет считать Габустан одной из колыбелей цивилизации. Исследования здесь продолжаются до сих пор. Среди множества характерных как для азиатских, так и для европейских культур рисунков особое внимание привлекают изображения лодок с гребцами. Это может означать, что в то время жители Габустана были хорошими мореходами. Изображенное на корме лодок солнце позволяет провести аналогию с подобными рисунками, обнаруженными в Швеции, на Урале и в Египте. Согласно древним верованиям, солнце, заходя на восток, за ночь перемещается на лодке, чтобы заново появиться утром на западе. Наскальные изображения Габустана крайне заинтересовали известного ученого и путешественника Тура Хейердала, который несколько раз здесь бывал. Изучая сходные изображения лодок в Габустане и Норвегии, он выдвинул гипотезу, что предки древних викингов прибыли в Скандинавию на лодках с берегов Каспия. Неподалеку от места пребывания римлян находится Гавалдаш, оригинальный камень-бубен, представляющий собой установленную плашмя огромную плиту. Из нее постукиванием можно извлечь ритмические четкие мотивы. Считается, что этими звуками сопровождались ритуальные пляски и обряды. В 2007 году заповедник Габустан был включен в список всемирного культурного наследия ЮНЕСКО. Ежегодно его посещают сотни туристов из десятков стран мира. Уважаемые телезрители, мы благодарим азербайджанского кинооператора Афгана Исофа, который для программы «Мост дружбы» снял этот видеоматериал.